Masa broi phaing kau yag ye Anando Hospital wo klái ha. Phaing kau yag nai rao khe Omorjoi Reang, Debirung Reang, Uaingsouhrai Reang, Chasouhrai Reang. Brao ni para khe Dosda RD Block, SK Klangsang, SK Sermon, ADC village ni brao no thanng ye nai ha. Bromnang MLA Prem Kumar Reang khe Dosda RD Block ni BAC chairman Jirendra Reang. Hospital wo kma no tui ye nung nai phai? Hambai, joto ni social media rao no. Khe tini bo thanai 19 tarik ni hor wo. Bari uanama sa khe keha. O sir, tini ro, tini bo Anando Bazar hospital wo kma no tui ye nung nai phai? Hambai, joto ni social media rao no. Khe tini bo thanai 19 tarik ni hor wo watoi phai ha, watoi phaimo ni somoi yo phaing kau ye, aini Kanchanpur side Bidhan Sabha kendro ni Dosda RD Block ni Sakhan Sermon ADC village ni SK Klangsang Latha para hing yo keha family yo masa broi watoi lungmo thulai tongmo wo hothat no, abo samo phaing kaumo bai no nouhsingma no wo khe hor kara ye, brao ni mma bai mpha ni thing yo saka wo onek agat ong ha. Ebong brao no kosto khe no gari lama kroi. Bo mano dirgho bosor Sakhan Sermon gari lama ni tui ye dabi dara ang je phano ma khe ou. Ebo taoh wo buskang wo mane keha lama wo ong tong ha. Gari gura tui bo watoi no bakhai phailai ye, taoh ro hospital khlai phai ha. Ang SDM bai contact khe ha, ang nije pho phai nai phai, no khe BAC chairman tong ou. Hingkhe chung naiphai ye SDM bai taoh ang tini phano kau salai ha. Brao no jaha nangmo SDM treatment, treatment ready si uansuk ma tini phano bung khenai hing ye ano kau ri ha. Bo ye ang, jera bo, masa broi, bsa rao takphunoi tong ou, bsa rao thing yo asuh ma pho agat ong ya kho, kintu mma bai mpha guardian se tini hospital souhphai ye bo obosta ong tong ou khe, brao no bepri pri no, hospital kortripokho bai alochona khe ye no, brao no bsa jora treatment khe nai na, hakchal de khe nangnai, na ro jora hamnai de, brao details alochona khe nai, khe rugi rao pho taoh wo, mkoih khlaumai ou, kau lau bisi chari samai ya, Khe asa khe ye brao no chung kaham treatment ri nai khe ham thanng wano. Hing khe gorib ba treatment khe nai ni panda wo chung jamai si sorkari pokho theke ba chini disaster management ni hoite ye je brebri khe ye nai tong abo sorkari babe alochona khe man bai ye ang taoh wo process wo SDM bai kau salai tong. Asuh no hambai. Atoi boro wo tini nang boro wo hospital wo phaimo le kma ong klái? Phraing ko mba ye phai mi. O, bsa, mya horo de na tei phuaing de phraing ko mklái? Aichu ni 3ta wo ko mi. O, hing khe nang para le buktui zaga wo? Chini para khe Tlangsang, SK Tlangsang. SK Sermon ni SK Tlangsang para. Khe nang tei yo hor chini de phai ro hospital wo? Aiphuh wo nouh ni baihkhouhma khebu 6:30 ni ching yo. Souhphaimo khe 12ta kam no hospital le watoi ni baoh ye. Acha, hing khe tei yo bo boro wo phraing kaunaiha le nini kma klái? Aini bsala, aini hayouh, aini bsu. O, khrouhsi mai sing thanng klái hala boro je phraing kaohmo wo? Bro masa broi, khrouhbroi mai sing thanng mi. O, hing khe nini bsala ni mmung le kma mmung? Aini bsala ni mmung khe Omorjoi. Hing khe nini bahaing ni mmung khe kma mmung? Debirung. Hing khe tre nini bsu knoi klamai singmo le brang le kma kma mmung? Choungsouhrai bai Uaingsouhrai. O, bosi le bsa ong no brang ni abo nini bsu ni? Uaingsouhrai ni khe, Choungsouhrai ni khe bosi 6, mphaiyong ni khe bo bosi 4, bosi 5. Hing khe abo nouh wo tongmo de phraing kaoh mklái na phatha tongmo de kaoh mklái? Nouh wo chupai tong brang khe chuthai yo. Chuthai yo tongmo? Kaoh mi. Mane aichu ni 3ta wo? 3ta wo kaoh mi. Kaoh mi. Hing khe taoh wo le mne le doctor le tma tma hing sa tong, taoh mchi brai rimo nching le hamthou thou khe de ma tong na brekhe ma tong abo no sa. Mchi rao ri khe hare nai hing le sa ou, are phi pho abo aini bsala no khe jepho mchi ri ye nang tahsa nai ye tola nangmai khe ham ou hing sa ou. Hing khe mne le tang tang tui ye chámai thao de na brekhe ya bo pho sa, nung mangmo di sa sakhnari ri phi gra de. Tang chámai naima no aini bsala no le ane asih so khe bini dehor no nai ye nuh ya khe tong no ha. O, hing khe nung taoh ni bsala no tang bo chámai ya ba ong tongmo hing khe taoh doctor dasa rao tinang ni khe rangkho poicha kai ya hing khe nung nini Tripura ni Tiprasa rao no le kma kau bai khe nung kauthai bai khe nung mangmo di kma kau no kchaih chu phi abo no tui sa sa. Akhe abo le je uaingsouh ye being nai khe jati yo saijo mai khe le ham ou hing no ma hing no joto no no. Mane doctor dasa nai ri man baoh ye. Mai khe le joto no no bai ma lam phong ha. Ma pho hang ma khe mno ha abo le. Acha, khe atoi nini mmung khe? Senapati Reang. Khe taoh bo hospital le buktui hospital wo taoh no? Ananda Bazar wo. Ananda Bazar hospital.